Azordi, le 18 avril 2016, mwa, Nourani Ranou, prezidan Asosiasion Lavwa Dipep, mo ena enn mesaz pou pase avek bann marsan anbilan. Mo pe fer enn lapel avek zot pou pa rant an konfli avek lapolis, parski se lapolis mem ki pou met mem Premie Minis, mem bann minis, mem bann depite ki pou trouv koupab dapre lalwa Moris, pou met zot dan kaso tre biento e pou fer Lil Moris vinn enn perl dan Losean Indien. Mwa, mo pe dir bann marsan anbilan, nou respekte lord lakour, Leta, nou dispoze pou donn bann pieton zot drwa, nou les bann magazin travay. Alor, anou prouve ki kalite inbesil e inkonpetan sa gouvernman la ete. 400 marsan pou desann dan plas ki Leta finn donn zot, avek zot transpor, zot vann, zot motosiklet, zot vini. Zot pou trouve ki zot pou fer mil fwa plis lobstriksion, par lanbouteyaz ou lanbouteyaz. E se lapolis ki pou bizin swazire enn kote ena desizion enn gouvernman ki finn vinn opouvwar avek enn azanda de kilpabilite pou vinn sov zot, so lafami ki finn prouve koupab par lakour Moris, e lot kote, swa zot mintenir lord e lape pou sa pep morisien la. E mo swet dan fon mo leker lape pou zot tou. E laverite pou fini par triyonfe, mem ki kalite profonder zot pou al koul li dan losean. Tou lwanz pou le Die le Tou-Pwisan. Se li ki so pwisans pou triyonfe, pa pou les bann koripter, bann zwisir prevalwar lor later Moris. Mersi.